Tinapalabas. Napan da Don Esteban ken ti katalek na ani Benito iti purok dagiti mannalon. Idi saan ang mauray ti don ti panangitulod da iti abang da kadagiti taltalunan da iti Hacienda Gabriel. Nakapungtot ni Don Esteban, idi nagkalintigan dagiti mannalon iti panangkisay da iti 10% ti sigod nga abang da. Di na intulok ti kayat dagiti mannalon amasurot. Kabayatan na, nagsakay ni Lolita iti maysa a kabalyo, ket di na napuutan ti panangyadayo daytoy kenkwana. Nasalaw da Don Esteban ken Benito, ket nakapungtot manen ti don. Karabyan na, insagana ni Lolita ti bagina para iti asawa na. Ngem anyan apan nakakelaat na, idi simrek ni Don Esteban, gabuta imbes alailwen na daytoy. Pinarwar na kitdi iti kwartuda. Ket ita, adtoyen ti tuloy ti kabarbaro a drama tayo anapaulwan. El Uro con Sangre! Jak kaya ti makibiyang kada kayo, Senyorita Lolita. Damagam tulangan kini Senyor ti gapuna no apay akagurguran na ka? Saan? Sikan ti pagdamagat, takinunamat nga amom. Anya ti makagapo mang Benito. Dispensarem, Senyorita. Awan ti may bagakan ka. Ala, ingkakit maturugay. Mapan ka ni ti kwartuyo kini Senyor. Intrang ka na ti ridaw. Pinarwarnak nga rudan. Hindi nag-ay-ayatin ti asawak mang Benito. Masyan iti daytoy a babae. Di rumbeng nga agibagaak iti urayan niya. May papan iti problema da nga agasawa. Napatag ti panagserbik dito'y Hacienda Gabriel. Isu arumbeng na laeng asalwadak ti dayaw ko kini Senyor. Apayakit kita anak matlatan. Ibagam ko matiam mo magapuna. No apayagas ti trato ni Senyor mo kanyak. Pangaasim. Imbaga kon, Senyorita. Awan ti maibagakan ka. Isu nga agsublikan iti kwartuyo kini Senyor Esteban. Nalamak ti rabi. Ngam, agano saklit isufa. Diyak kayat ti mapan madurog kadag iti sabali a kwarto diti Ophelia. Nasaysaya at no makita ni Esteban ti kastoy akasasaad ko. Gapo iti panang parwar na kanyak iti kwarto mi. Diyos ko, apay nga mi nakastoy ti trato na kanyak. Di nagkadi ay ayaten ti asawak. Ngam no di nag-ay ayaten. Apay ngayon kanay sanag. Anya ti basal ko iti asawak. Narnekan ti turog ni Siak. Awan ngamin. Dito'y sala tinagturogan ni Lolita. Awan duman ni iso itinagkulob na aso tawan ulas na. Ringag ti jangkay na babae. Lolita! Lolita! Dispensa. Saan na ka nakariing adagos? Diyan ka na, mujer! Hapay na dito'y sofa tinagturogan ni Siga?
nalipatan na kadi a pinarwar na kiti kwarto mi. Apay na saan namapan ni Sika iti kestro? Ijay ko mati nagturugan ni Sika. Mi esposo, apay akas timat ng tiraramidam kanyag. Anyat ipasol ko. Tungka! Saan nadamagan ni Sika ti kasta? Tamo ni Sika ti gapula. Awan amok apagkurkurangat. Wano pagbasbasulak. Tapno dosaan nagkakastoy. Estupida! Apay atratuan nagakas latagabo. Kunat na napatagakan ka, Esteban. Apay ang kinabilak manan. Manuka din na daras na imbaga ni Siak, lasaan na kayat ni Siak ti mabirberlasan. Talaga na bubo ni Sika, Lolita. Saan na makauawat ni Sika? Ala, ayusan ni Sika ti kumida. Prepararme komida. Wen, sige. Mapana ko ni Jay kusina. Isa ka na ko, di ka na. Kasyam-syampum manen, istalyon. Apag isunod na papananyo kini Senyor Ita. Nagwapo ka manen, nasakayan ti amo. Na, daytoy mati pa kaay-aywak iti daytoy akabalyo. Takaslama ka awat iti sao. Dito, isagana ni Sika ni Stallion. Arigladon, Senyor. Kabangbangluan na, ta pinagsampok manan iti naggapoy jay Espanya asampu na. Muy bien. Amang ano kayat mo pa'y pugsitak iti bangbanglaw, Senyor. Saanen, Benito? Wilgayam, naitulod amin iti kamarin ti kadagupan ti abang dagiti labradores? Wen, Senyor, ado ti agreklamo, agbisinda ka nun. Ha! Awan pagibiyangan ni Siak no di dayagawa nagtrabaho. Ado di ti mabalinda na sumrekan tapno adda pagbiag ni Suda. Panagtalon ka no lang ti amuda at trabaho, Senyor. Porke? Asino takim basol, Benito? Siak ka di? Ay, saan Senyor? Mutlagayam. Oray matay ni Suda ti bisin. Awan pakasiguran ni Siak, Benito. Nakadanon ton dito'y pueblo, Stallion. Nyamsaan ka na iserek iti merkado. Ibaod ka dita po onte akasya. At dalaeng gatangan ni Siak iti suki ni Siak naglaklako iti gurra. Ipadawat ton ni Siak deto'y daan na gurra. Ni Benito ti pangirigaluan ni Siak. Daan una yan, di payabiyab ni iso, tadi mat makagatang iti kasukat na. Senyor Esteban? Oh, itita. Anya ti gagaram dito ay. Aday pagpagatang ti amok ang mailako iti bambantayak apag tagilakwan iti ayan ti taberna, senyor. May ibus nga minin dagiti pundumi at tagilako. Muno ti amom. Ala, madimatikas ta nga ibagam iti amok, senyor. Nasirib ti amok, nalaing a negosyante. Apay na dito'y pa'y merkado di pueblo, ti pagsakadaan ni iso iti tagilako. Dakdaken ti maganar ni iso no mapanagangka ti jay kabisera. Basit lang mati pagatang na dito'y, senyor.
Ado, pigatangan ni Sika, idita? Basit lang, senyor. Awan ni Benito na kaduan ni siya, idita. Mabisin ni siya. Iso na kayat ni siya, timangan dita di klas sinapanganan. Ha? Umay ni Sika, idita. Sika ti kaduan ni siya na mangan dita restaurant. Ha? Ala, senyor. Vamos, idita. Ni, mapahin. Idita. Uwan, senyor. Anya pailat orayat nga. Ilibre na kumot nga ta. Pakaidayawak launay, ti makilanglang kini Senyor Esteban. Idita, manot edad ni Sikan. Han? Senyor, bakit ako nabalasang? Saan ka pa'y namakuna na bakit? Irmusa ni Sika. Manuntidad ni Sika? Nasuro ka na 30 anyos ko, senyor. Oh, saan namadlaw? Irmusa ni Sika. Ala ni senyor. Awan ka di, ti agdat-daton kini Sika. Uno, ada ka din nubyo ni Sika. Ala, awan pa'y nobyok, senyor. Diyak pa'y napadasan. Kasta? Kaya't naksakit di ababa yan day tuyabak na. Kuma, no diyak among adda asawa na. Hala, ibusentan dagito'y nakadasar na taraon. Lipatan ni Sika dagiti dinamdamag ni siya. Kaya't la ni siya na maam-am mo na naimbag ni Sika. Agyamanak dito yung libre at taraon, senyor. Kastalaeng ni siyak, no korsonada ni siyak, ti mga nawan kakuyong ni siyak. No asino ti mabalin ni siyak na wisen, swerte, tamangan iti libre. Ungarod, senyor. Talagaan na swerte ak itangal daw. Nakapanganak iti naimas. Libre, pa'y. Sana marero ni siyak. Mi amigo Esteban te katuan idita mangan idita ita a restaurant. Anyati parangarang te panaglang-lang na namangmangan. Nakitakti kinasingita nga agsarsarita. Anyati kayat na iparang na yay. Pachin ni siya, nagkita kami kay amigo Esteban. At narito'y siro kay Akasya ni Stalyon na kabalyo ni Iso. May talaki di kabalyo na dinagsakayan ni Iso na nagpapueblo. Amigo Alfonso! Amigo! Saan ka na nakita kita, Berna? Sika kumati kadwa ni siyak na nagkumida. Kasta ka di? Mabising siya, amigo. Ngam nakita ni siyak ni Sika nakadwam ni Idita. Sabalin na panganan din na panag amigo. Anya? Apay na di may ni Sika itayan mi kini Idita, amigo. Tapno saan maistorbo ni siyak ni da kayo. Amigo, sabali ti pampagunutan ni Sika. Apay, amigo. Nagriro ka din ni siyak, iti pagarop. Malisyoso ni Sika. Awan da ita, amigo. Kaya't laeng ni siyak na adakadwa ni siyak na bangan. Dayjay laeng, amigo. Adagi ni Sika, no sabali ti pagaropan ni Sika. Sa dino ti kayat mo napapananta, amigo. Sarakan ta dagiti amigo tayo kabisera.
Muy bien. Husto ni si ka, amigo. Nabayagan day di pa nagsasarak tayo iti taberna iti kabisera. Vamos, amigo. Oops. Agkarera ta na agpakabisera, amigo Alfonso. Arreglado, amigo. Hey! Hey! Vamos, amigo! Kamasin ni ka kayo na kami ginisayon! Kaslaimanan ti panagpataray ni amigo Esteban. Kamasin ka ni amigo Esteban. Manang Pedrita, agyaman nagtadda ka. Kas asawa ni Benito, katalagyo dito'y Villa. Rumbeng laeng nga umayak lata. Tapno tulong kadagiti trabaho na. Wen, umay ka na yun. Tapno adda makasarsaritak. Apay no, agpasyar kamot ngamin. Saan na mabalin? Apay kit din. Kat ado ti kwartayo. Istrikto unay ni Esteban. Nauyong kanyak no adadyak tong palen abilin na. Kayat mo asawan, di na kayat nagpasyar ka? Siloso ti asawak. Iso akasayaatan no agtali na edaklatan dito'y Villa. Ay, awan nga rod ano kasta? Ngam, naragsakak. Uray siloso ni Esteban. Ay ayatek namin. Sabali ka talaga, Senyorita Lolita. Umay ka, kaduan na ngagmerienda. Napsugak pa'y, si kalatan ti agmerienda. Saan na mabalin adi ka agmerienda, Manang Pedrita? Ayabang kit din ni Mang Benito, takadwatang agmerienda. Makumikom ijelikot. Di, ibagam nga isardang napailaang ti aramidan na. Oras ang ti panagmerienda. Sige man langan. Ayabak nga rod ni Benito. Mariknak. Masyan kanyak ni Manang Pedrita. Ngam, adda pang mabalaw na. Di na ngamin maawatan ti Riknak. Agano saklat ta itisidong ni Esteban. Patsak nga agbaliw ito inton addan anak mi. Awan asin ni Don Esteban, bakit? Kasanutan lakay. Kumaano bak nang modyay anak tagantay jay syudad. Nasakitin agam ko iti amo tayo. Sino mo ti di agsakit tinakam na. Nalpasyo lang arodan nga inlasin ti umno abingay tayo ang nagtalaw. Yung pinilit na pa'y lang nga inlalaamay. Nulabsen ti agsarita. Sa nga kamot lang nga irek timbati na abingay tayo. Kasi tayo nga agbabanog iti dagana. Saan na mabalin ti kastoy? Na mga nudakas ti mapagtangmaw. Pagkalmaong tariknam. Inakasaw dagiti padak alalaki dito'y puraw. Mangbukil kami iti union. Anya? Aging ga iti awan ti agtured alumaban iti dayjay adon Esteban. Aramidin nantulat tati kay kayat na apan ang ulpit ka datayaw. Panawan ka pa dito'y balay tabakad. Kalaw di kang dardarasudaws. Agpanunot ka nga umuna. Anya ti makunayaw kakadwa. Umanamong kayaw itim bagat. Delikado ti magpanunot mamo. Ang mga delikado tayo tinito. Mabuting kayaw. Adadalangan ba na nakakasit na pamilya tayo nung makaunot ni Don Esteban? Papanahon na tayo dito Hacienda Gabriel. Nukas ka! Mabuting kayaw! Anya nga ron karamidan yaw!
Urayan nyo langan, amatay kayo sumubulagap. Awan galaw yo amang sapulit patas sa laban. Apay nga awan agtagay. Talagang awan ti umayo ritim bagap. Delikado ba? Narigat ti kasjay. Mala! Adda kayaw! Agtignayak asisya! Sumitngelten ngem awan pay ni Senyor Esteban. Napananangata. Mang Benito? Mang Benito? Apay, senyorita? Ada lagit di tao iti ayan dagiti kamarin. Ada nagsilaw alente ejay, ngam apagbiit laeng. Ingka kitaan, amangan no adag takaw. Asino ti tao anadlaw ni Lolita, iti ayan dagiti kamarin. Gagayem, ti yuliwayan na dinggen, ti tuloy, ti drama tayo anapauluan. El Uro, con sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y na istasyon. El Oro, con sangre!